Кадетская школа и тлячилера кыйы көтөрлөх келилер. Маршал Чулков тарабыты сүйсүр бесылгаран аллах, нуротты рекетлерна ага селедка кыттан төстергер, баронса металлах төнүнлер. Олег Колесов ырдатар. Бу самолеттан түйе тута сетихилерин кепсери вюрюлерин лестері сүрін корпуска директорге керелдер. Охын айынтан салай бұд оларын эсэстереттен вюрбіт әдер жону кадетская школа салалтата урыйду көрісті. Здравствуйте, товарищи кадеты! Здравствуйте, товарищ полковник! Поздравляю вас с победой! Ура! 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 Вольно! Вольно! Привет, я урок Хилдары. Когда тот тарап вот там видите бесмысленно, там вот тот тарап вот бесмысленно было, там был работ еще диктатор бесмысленно было, да? Но вот три кадры на гасулеке, он из кластер кадалар, был го он бесмысленно интерьер любит курах как это итан Монголия, итан Казахстан, итан Тия, барате бесмысленно так все кадат чекален кюн курас был жаста. Слет перим на гас кадетская школа база тигар, аста. Айлгада кан, олар буттера была кан, да? Бес күні бұл, оны сүрін күріқті хионды болды. Қасыт этап, ағас этап бар ата. Ағас этап, оны ол ағас этаптың екі этапқа олағына екілік екеттірді. Ақсыны өйтен көзге білімденден көйгер әлі ақ бар бұттыра. Қас бейді күріққа еңден толдан турбаққа бар тігір сетелекті күттін хамандының бары бронсы метәлі кеттілер. Ола бейдіне арартыла Асын ағылар күтті бесе аған. Асын ағанды дүгуіңіңік ұғаралар, онынанық бүкке әйлер. Олар күтті кәшетенген үші атык кәшетен кермаранын күдік. Қасылын ақсын, 10 кластыр бұл сүлі көгес көрді күттілер. Дөйдуға верінілің әркей бұхытының ұлыққа білімнің ғына етер сұруқтақ күріққа 30 сәтті қамандатын үгістерін көғаран үхіз бачоттақ местенел бұттыра Кадетская школа бір ұлыған сәтейді болар. Олег Кулесов, Владимир Павлов, Сахат Тілбейті, Джуковскай.